মুকুটহীন সম্রাট। কিসের সম্রাট তুমি আমি জানি না। মুকুটহীন রাজা, বড় বড় কথা বলো। সর্বভারতীয় বাঙালি ছাত্র যুব সংগঠননি একজন জেনারেল সেক্রেটারি বা প্রেসিডেন্ট চন্দন চ্যাটার্জি সমগ্র বাঙালি জাতি ek wngdi, sam birudde bo wngnai, oro jara wanjiya bong birudde ek wngnan kok sai tongo. Tini Tripurani sorkar, Tripurani swarashtra montri, mukhyamantri nije Biplab Kumar Debji, bo kintu aborok birudde kono bebosta naiya. MAC CAB andolon phuru, norok media rok bo aphuru tongo. MAC CAB jokhon andolon khai Khumulwngo rally khlai phuru, a rally o sabo slogan rwkha chwng siya, abo chini borok ya, chwng ma sakha. Bye bye India, hello China a slogan rwkha. A slogan no rima twiwi khoroktham chini MAC CAB ni adong, Ogur Debbarma, Tipra hani president, Anthony Debbarma, Borok People Human Rights Organization ni khoroksa adong, Ranjit Debbarma, TUIPC ni chairman, bono proshno khaijago aphuru. Police ni outpost, Radhapur outpost o twlangwi 3 ghonta borokno jera khaijak aphuru hai. Tinibo bong case paiya kho. Chwng omo sanan muchungo, Tripura sorkar Chandan Chatterjee hini je borok Maharaj ni birudde tini oro uskanimulok slogan ri tongo. A borok birudde tangwi Tripura sorkar tini siring tong. Tangwi police tini bono jera khaimaya wng. Ebong bini birudde ainni bebosta nahajak tong chwng tini dabi jano. Maharaj Pradyut Kishore ni bagwi onek borok sao, wanjirok bising sao, Maharaj bo ekjon communal, wanjini birudde kok sao, kintu hayungni chini takhuk tei bukhuk chwngno chwng sanan muchungo, Maharaj thangnai 8 tarik January o TSF ni program o jokhon boktita rwo, Maharaj sao aphuru, oro phainai ani Tiprasa takhuk tei bukhuk song, kok thaisa norok tini ano swmai ma tangnai, khao chui ma tlangnai. Oro wanji bai Tipra tanlaina o kebo ta thangdi, wanjino bunan toknani kebengna o kebo ta thangdi, chini manthai sanmano se chwng torjak di hin sanai. A Maharaj no se tini kotipoi wanji leader rok wanjini birudde communal sampradayik hinwi bono tini hinwi tong hai. Chwng omono ninda janogo, chwng omono selengo, chwng omono protest khlai hai. Maharaj Pradyut Kishore koyek din age bini press meet o bo saka, Kanchanpuro jara wanjwi andolon ni bagwi khotigrosto wngkha, borokno sahajyo khainani bagwi DM ni thani bo 1.5 lakh taka rang yapharwi rinai, a khotigrosto wanjwi rok jeno sahajyo mannani bagwi. Talo Maharaja de wanjini birudde sampradayik kok sai tong, je Chandan Chatterjee phatarni phai boro somogro Bangali ek hou, ha, bo sai tongo, Pradyut Kishore Debbarma mukuthin somrat, dekhe nebo, are chini raja ki sa sakha ba bini mukut tongo hwnwi, bono desh chalogo hwnwi bo sa sakha ba, ar Chandan Chatterjee khe bo rajan bwsla wngwi tini oro phai sabaikha, bini bai khe chwng thansa wngmaya. Thansa wngna jotono mano hai se. Kintu thansa wngwi oro tanlaiwi Tripura o santini poribesh nosto khainani chwng kebo muchungya. Bini bagwi chwng Tripura sorkar sao, jora tongkho Chandan Chatterjee hai borok ba bono swrwngwi bono soltrok trok jara tini sampradayik slogan ri tongnai borok birudde ainni bebosta naharnani wngthung hai. Bono kok. সর্বভারতীয় বাঙালি ছাত্র যুব সংগঠননি একজন জেনারেল সেক্রেটারি বা প্রেসিডেন্ট চন্দন চ্যাটার্জি সমগ্র বাঙালি জাতি ek wngdi, sam birudde bo wngnai, oro jara wanjiya bong birudde ek wngnan kok sai tongo. Tini Tripurani sorkar, Tripurani swarashtra montri, mukhyamantri nije Biplab Kumar Debji, bo kintu aborok birudde kono bebosta naiya. MAC CAB andolon phuru, norok media rok bo aphuru tongo. MAC CAB jokhon andolon khai Khumulwngo rally khlai phuru, A rally o sabo slogan rwkha chwng siya, abo chini borok ya, chwng ma sakha. Bye bye India, hello China a slogan rwkha. A slogan no rima twiwi khoroktham chini MACAB ni adong, Ogur Debbarma, Tipra hani president, Anthony Debbarma, Borok People Human Rights Organization ni khoroksa adong, Ranjit Debbarma, TUIPC ni chairman, bono proshno khaijago aphuru. Police ni outpost, Radhapur outpost o tlangwi 3 ghonta borokno jera khaijak aphuru hai. Tinibo bong case paiya khoi. Chwng omo sanan muchungo Tripura Sarkar Chandan Chatterjee hini je borok Maharaj ni birudde tini oro uskani mulok slogan ri tongo. A borok birudde tangwi Tripura Sarkar tini siring tong. Tangwi police tini bono jera khaimaya wng. Ebong bini birudde ainni bebosta nahajak tong chwng tini dabi jano. Maharaj Pradyut Kishore ni bagwi onek borok sao, wanjwirok bising sao, Maharaj bo ekjon communal, wanjwini birudde kok sao, kintu hayungni chini takhuk tei bukhuk chongno chwng sanan muchungo, Maharaj thangnai 8 tarik January o TSF ni program o jokhon boktita rwo, Maharaj sao aphuru, oro phainai ani Tiprasa takhuk tei bukhuk song, kok thaisa norok tini ano swmai ma tangnai, khao chui ma tlangnai. Oro wanjwi bai Tipra tanlainao kebo ta thangdi, wanjwino bunan toknani kebengnao kebo ta thangdi, chini manthai sanmano se chwng torjakdi hin sanai, a Maharajno se tini kotipoi wanjwi leader rok wanjwini birudde communal sampradayik hinwi bono tini hinwi tongkhai. Chwng omono ninda janogo, chwng omono selengo, chwng omono protest khlai hai. Maharaj Pradyut Kishore koyek din age bini press meet o bo saka, Kanchanpuro jara wanjwi andolon ni bagwi khotigrosto wngkha, borokno sahajyo khainani bagwi DM ni thani bo 1.5 lakh taka rang yapharwi rinai, a khotigrosto wanjwi rok jeno sahajyo mannani bagwi. Talo Maharaja de wanjwini birudde sampradayik kok sai tong, je Chandan Chatterjee phatarni phai bo oro somogro Bangali ek hou, ha, bo sai tongo, Pradyut Kishore Debbarma mukuthin somrat, dekhe nebo, are chini raja ki sa saka ba bini mukut tongo hwnwi, bono desh chalogo hwnwi bo sa saka ba, ar Chandan Chatterjee khe bo rajan bwsla wngwi tini oro phai sabaikha, bini bai khe chwng thansa wngmaya. Thansa wngna jotono mano hai se. Kintu thansa wngwi oro tanlaiwi Tripura o santini poribesh nosto khainani chwng kebo muchungya. Bini bagwi chwng Tripura sorkar sao, jora tongkho Chandan Chatterjee hai borok ba bono swrwngwi bono soltrok trok jara tini sampradayik slogan ri tongnai borok birudde ainni bebosta naharnani wngthung hai. Mono kok.